Novi enyo novi nyemusu. Dadanye. Etonye enonye. Gbawe mva. Mva dava glonyade nao. Mva dava nao. Enyade. Enyade ke le defunao. Ke onto le jim dodo vo mle klo vo ndodoa. Ele gbo pedea. Mva gbo otroya. Be nyekuo. Mia glonyade so nyawanti. Ole tonume. Ole seveve. Enya ojo odola tonume odola seveve. Vom dibe ayi dokyo me abum de kantikpo. Nou ke me ole toade. Nou ken chiye maou de mo emu me toto avadi odo. Azonli ko le zonwa. E fu ko le pea. Veve ko le sea. Nou ken ti maou ya de mo ye nou me toto avadi o. Ndentie. Nou me toto ko le toa. Maou de mo ole toeme. Ela be ole okeleme. Bo. Omleme ku susu. Omle zonleme le be susu. Omle zonleme le budo ki on ti po. Oleme po. Maou de mo ojani. Ku susu be atro buta me sodo ki on ti na tike. Maou de mo ojani. Be susu be na. A on la me soso le doki o me. Mva gbo. Trokpo nyako le solo doki wa me bonyode. Trokpo nya o me soso agbo. Nyabe de kakpia doa dans mes uno. De kakpia nyabe de tubia doa dans mes uno. Togbi nonye etonye nyaba dans mes yeux leya. Voa po nyako so agbo nyode. Bede na me soso mle ble ulo onto doki ontia. Pepere mi yo woname. Ya fokuto leme. Nya tepeye okpeda meti afokuto leme na o. Voyons quand il m'a ou de moi à faire quoi tout les mêmes. Donc il laisse plus d'amenti. Oh, on est ouépo. On est ouépo de sous-sous. On est ouépo de le ouépo de Dieu non toi à son ouépo. On est ouépo. Ma ou de moi courir va dire. Ou sous-sous mais à ton nani à bouta mais tcho. Pepere ko le wona mo nti. Dadanye okudo de ka diabe nyare. Muso gba o. Ni gomi ni bo cha ave na ni kwa so nya mepo. Fofo ni me ke gbo o cha. Ni gomi ni ba na ni kwa so nya mepo. Ma gbo nya de na o. Nya me soso do mi wona. Gbogbo de ya le ya. Ele be ya le nya gbegble ke do le nu me na wa da si. Ye ya no pe gbo we gbesi agbe la. Enya ko to gbo so do ki o cha enya ti we la no va me na o. Gbogbo la te so po me. Ela te so ọ̀rọ̀ de do me. Ela te so a janvier o popo de do me. Ela te so a pelika lo e kuane lo alo mi abe famille lo alo afika osua. Eni lu sende ke lena nya gbegble da si. Pardon. Yesu be. Mu ko mi dunala. Ni wa we gbe na nu le nyanti o. Ke bom e ke duna go cho nu me na mi. Eye gbe na nu. Mo vini le kudo ade wanti nude. Bo le ke o to le ka dada kwa tanko le kada. Bo be na de nyako le do le nu me na wa de. On to le gbe nu le doki on tia. Le gbe nu le doki o mewa. Jegede ni sona kuhido yina na pastor. No vini pastor no vini pastor nyono. Na ma de so kuhiva de. Le dare na bien nyanwa de. Amedo wan to penye na kuhina wan to wadoki. Ni gbogbo de pe le do ko na o. Vowa ba de ko mi etoto wa ezukuhi le monjina. Yesu amede kebe yo. Amede kebe ni. Amede kebe doawuna. Amede kebe ponata zanple keyi. Jona enti la ple gbogbo. O kabeji be amewa la tenti te la cho Yesu dansia. Vane ni wa be veni. Le Yesu pre Judas Iscariot do. Nende Yesu da ke sonyamede. Bia de ki o se bele ke monto la no egbe. Ne Yesu la be Judas Iscariot te tunu yakuma
Amegbeto wonu ya kuntala. Ni magba wonu ya na amegbeto. Ne Yesu la be agbonya tiwa. Oh, no vini po ni bako ba gbedo mi refike mi ano. Le kudo wa de anti. Po vu popo agbo. Trokpo nyame soso agbo. Ma fie ondeka. E o kele senkonye. Yo nyabe iso nyame ri igbonya barade. Tro ide tepe ko ogun. No me ke me ono yo gbonya. Atro blenya tia be do na domi. Na kpoda be na de. Leke wonto as be do me ola to do. Kwasi dareta o jima do gurareta. O kele senkonye le gapo po ya me. Yo gbonya de po. Ye nya gbogbon de le da si. Be to so le gbe mu le nchiwo. Be to so ni mo ke nu la gbe mi na wa. Le do gbe da de tawa. Be nya sia nya ko le da si. So le gbe nu le nchiwa. E nya tia domine gbe le zaya. E nya tia domine gbe na wo. E nya ne gela lo me na wo. E nya ne gela lo me na wo. E nya ne gela lo me na wo. Ma uni venu. Amenu vela ke vena menua. Ne tronku me nyeru da gba wo. E ni na wo gomesesia. Ne jire jile nya tia. Ma uni yira osia. Shalom.